Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ. Bii n lafita ka koyindiroo ke audio doo le miŋ ye a loŋ a bota Alifaa Doobulaa ye, mistake soto miŋ diyaamuta futuwo la fannaa la. N maŋ lafi nuŋ ka diyaamu a la, a naata n na futuwo tanka kafoo kono, ŋa koyindiroo ke jee, bari hani saayiŋ audio ɲiŋ be baariŋ musu jamaa batandi kaŋ, a be yaayi kaŋ baake WhatsApp groupoolu kono. Bari janniŋ n ka futa wo la, wo le mu ɲiŋ ti ko Kande niŋ Silla kunuŋ i ye programoo soto miŋ ye a loŋ ko i ka miŋ ɲininkaa, wo le mu fo a haraamuta musoo niŋ a kee futuu lampoo kono, fo a maŋ haraamu suutoo. A maŋ haraamuyaa. Musoo niŋ a kee se futuu noo tilibuloo wo le fanuta suutoo ti. I se futuu noo lampoo kono, diboo kono, a diyaata itolu ye ɲaameŋ, wo be musoo niŋ a kee le bulu. Ala maŋ a fo, kiilaa maŋ a fo puru a haraamuyaata n na diinoo to. Yoo, fulanjaŋo miŋ ti Alifaa ɲiŋ a la diyaamoo, a ko musoo niŋ kewo niŋ i be futuu la, ali maŋ ɲaŋ na ka kacaa. Yoo, komi futuwo kono ŋa a loŋ kacaa a be manii la le. Yoo, bari kuma be kuma to se fo noo ɲoo ye ne futuwo la diyaa la kacaa. Wo se ke noo le, a ko niŋ i ka wo ke, yoo, a ka ɲaamaatoo wuluwolu naati naŋ. Wo maŋ sabati minal kitaabi wa sunna, ali si ali hakkoo boyi n ye, niŋ a tara ke miŋ na alifaa ti, m bee la alifaa le mu. Yoo, bari komi a ye futuwo le maa, fo n si a koyindi, anduŋ a be n na baariŋ musoolu sondomoo batandi kaŋ ne, ka i sondomoo tenkundi, ŋa a wuli wo le kamma, n maŋ a wuli dooyaari kamma. Yoo, fulanjaŋo miŋ ti a ko, niŋ i be taa futuwo la, i si jonkonataa ke, seneyaa, wo mu yaamaroo ti minnu beteyaata. Bari miŋ naata laa jee, wo le mu niŋ ali be futuwo la, niŋ maniyoo niŋ jonkonataa sumunaa jakasita, a ka finkintee wuluwo le saabu. Maniyoo, sumunaa niŋ maniyoo, a buka jakasi noo. I bee ka bo naŋ fasa kiliŋo le ka i bee puusu ka i fintindi, bari i buka jakasi, i buka finti noo ɲoo la. I be wo loŋ na miŋ na waatoo niŋ maniyoo, niŋ futuwo niŋ diyaa dunta i la, walla i ye futuwo ke, waatoo doo niŋ i taata jonkoŋo la, manii feemaa wo le foloo ka taki a ye finti, wo koolaa jalamuta, niŋ a ye jalamutoo ye naa bula a nooma, i buka naa ɲoo la, i buka jakasi. A be ke la ko tuloo niŋ jiyo. Yoo, fannaa fulanjaŋo be daameŋ, a ko niŋ i ka kuma, musoo doolu be jee i ka kuma futuwo kono. Niŋ i kumata, a maŋ beteyaa niŋ musoo si kacaa walla kewo le maŋ, a kana kuma. Kaatuŋ niŋ i ka kuma futuwo kono, kiliŋ na siyo ka dooyaa, musoo walla kewo, wo fanaŋ maŋ sabati minal kitaabi wa sunna, a maŋ sabati science to. M be diyaamu kaŋ londoolu la. Yoo, fulanjaŋo miŋ ti a ko niŋ ali be futuwo la fanaŋ, musoo i ɲanta ka a kata, i la kee faŋo baloo dulaa doo muura, i baloo bee maŋ ɲaŋ na tara banta. Yoo, wo fanaŋ, niŋ i balanta i kee ma, i baloo bee ye tara banta, i niŋ a se kuyaa noo le, a se problemoo naati naŋ i la futuwo kono. Wo fanaŋ maŋ sabati n na diinoo to, yaamaroo to, Ala maŋ a fo, kiilaa maŋ a fo. Ali niŋ musoo niŋ kewo se futuu noo le, i bee kenseŋ baa. Tana te a la. Yoo, kumoo naaninjaŋo be daameŋ, wo le mu ko, niŋ i ye futuwo ke, i la futuu foloo, i lafita ka a fulanjaŋ, i ɲanta ka i faŋ seneyaa ne. Naam, diinoo yaamaroo ko wo la, i ɲanta ka i faŋ seneyandi le. Yoo, bari miŋ naata laa jee, wo le mu niŋ a ye a tara i maŋ naa wo faŋ seneyandoo ke, ka i kuu walla ka i baloo, ŋayiboo dulaa kuu, maniyoo bota daameŋ, niŋ ali futuuta, diŋo ka ke suŋo le ti, niŋ ali ye diŋo soto a kono. Wo fanaŋ maŋ sabati diinoo la yaamaroo to minal kitaabi wa sunna.